Sawag del alma mía y cuabutitica que espuca tuntli mi alma umeye y mu pashawa asayite la macito mi alma su papá ni mutlancuawa. Perita para nijuas tecuaca, tempranito ni me lo comeré. Chiquita ni xe, güey, xe, güey, mucho güey. Tetequichitos muy poquitos. Salió mati pera, quita, gente que pera. Lo que sé ciruelo. Miek plantitas que tienen suba, miek, que pactilia, los rositas y chuchi. Ya. Señor Lorenzo, voy a empezar a decirle sobre palabras mexicanas que mi madre me enseñó a hablar y las palabras errores que yo los tenga, pues quiero que me los disculpen porque pues ya no los traducimos a todos los que existimos en este pueblo San Mateo Tzcariacac. Entonces, para mí sería un orgullo, que el pueblo y todos supiéramos hablar el mexicano, pero pues se ha perdido casi por lo regular el mexicano. Muchas gracias, señor Lorenzo. Voy a platicar cómo era nuestro pueblo. Aquí pues nos criamos muy chamacos, vivíamos y trabajábamos aquí como campesinos y pues en mi niñez que yo era, pues aquella persona mayor de edad que se encontraba en el camino, se tenía que saludar, de usted la mano. Yo todavía hablaba en español porque el mexicano todavía no lo entendía. Entonces, el que no lo saludaba, pues llegaba el señor a ver a su mamá, ¿por qué no me saludó a su hijo, señora? ¿Qué no le dice? Entonces, pues, ya nuestros padres nos daban nuestros cuerazos por no saludar a nuestros mayores de edad. Y en la actualidad de hoy, pues ya, desgraciadamente, ya no saludamos ni a nuestros padres. ¿Está bien eso o no? Yo quisiera que todo el mundo entendiera mis palabras para que, pues, cuando menos nuestros padres no perdiesen el respeto. Usted pasa en la calle, buenos días señores, ya nadie nos quiere contestar, quedamos como los burritos. Eso no está bien, señores. Yo quisiera que todo el mundo nos conociéramos aquí en nuestro pueblo, pero desgraciadamente ya no es eso. Muchas gracias, señor. Y ahora pues pienso, señor Lorenzo Orihuela trata de que pues cante yo unas palabras de Suchipitzahua, pues les voy a hacer el gusto, porque pues no lo sé todo cómo se dice esas palabras. Lo poco que puedo lo voy a decir. ¿Qué les parece? Gracias, señores. En el pueblo éramos muy pobres, ¿no? Vestíamos lo más sencillo, de calzón de manta, camisas de manta, y pues el casamiento de aquí era muy sencillito. Aquí no como actualmente ahora, mucha riqueza de matrimonios. Antes no, nomás sus rebocitos, su chincuetito, descalzos iban a la iglesia. Veníamos a las casas de nuestros padrinos, que el desayuno, que el almuerzo, la comida del padrino y la cena del novio, y ahí se terminaba. Eso era del casamiento anterior. Ahora no, ahora el casamiento de actual es mucho lujo que hacen aquí ahora. Ya nosotros lo pasamos esa juventud,
y ahora ya nomás vemos lo que hay aquí, pero para nosotros ya no existirá otra vez volvernos a casar en esa época de nuestra juventud, de mi niñez, digamos de unos 15, 20 años que me acuerdo. Es todo lo que yo les puedo decir. Suche pensaba del alma mía, cuando tishpocatun si mi almacita, un meyeye muse peso, pero shayiti la más vieja, su papá ni los sin huesos. Cuando timosito mal vale, un meyeye musenidores, pero shayiti viejo pale, su papá ni sin hueso. Cuando tishpocatun si madre, un meyeye muy rebosos, pero shayiti la más vieja, su papá ni mus cornillos. Cuando timosito ticatca, un meyeye musenidores, pero shayiti la más viejo, su papá ni los sin huesos. Cuando nosotros nos casamos, vine y me llevé a mi señora, no hacía traer de su casa. Y luego la presenté a la presidencia y nos casamos. Por civil allá nos casó don Sabaj Guzmán, en paz descanse su ¿Lo alma. conoció? Sí. Don Sabaj. Y luego como al día siguiente, luego hicimos la presentación. A los pocos días hicimos la presentación a la iglesia y nos casamos por la iglesia. Había música y luego el jarabe. Luego decía, Rucho pensaba que del alma mía. Y un meyeye Mucianillo. un meyeye cenidores. Ahí tihuehuencitos y tihuehuencitos van mejores. Para más claro, ¿sí? A la casa del novio, ahí es donde bailaban el baile del pipil o el guajolote. El guajolote le ponían en el pico 2 cigarros y harto tamal de ese tiempo grande, y a bailar el pipil cantaban las abuelitas cantaban las abuelitas. Válgame Dios, la Virgen Santísima Dios, compañerito, ya, válgame Dios mía, necesiti chuchitunji,
Ashamero ti jovencita, pericuaquiti la machito mi alma, sukti mucus malina. Te virtuli, Ashamero virtuli joven, pericuaquiti huehuenci mi alma, sukti mucus malina, sigua, yiti huehuenci. Súbele y bájale con un pie, guajito, guajito. Súbele y bájale con un pie. Esa canción. Guajito, guajito. Súbele y bájale con un pie, guajito, guajito. Ashameroti. Jovencita mi alma, humeye y usa anillos, y cuactilamacito mi alma, su papá ni mucormillos, no quema el agua. Mi alma, un belle y un preso. Y cuactila machito mi alma, su papá ni mucho hueso. Bailaban el pipil, bailaban el pipil, sacudían su rebozo, en su mano izquierda su cerveza o su pulque, y se hacían las borrachitas, cantaban hoy una canción que se llama El Borrachito. Borrachito, borrachito he sido, ¿qué haré con este vicio feliz? Borrachito y borrachito. Ya, hombre, pareja con pareja, como que estuvieran bailando el jarabe, y acabando de bailar, ya tomaban su pulque o su cerveza. Y Sawak del alma mía, y cuautiticaca espuca tuntli mi alma, umeye y mupashawa, asayite la machito mi alma, su papá ni mutlancuawa.
Xochipitzawak del alma mía, y cuautiticaca ispuca tunti mi alma, nami setli hierba buena, asayiti la matito mi alma, su papá ni la cosa buena. Xochipitzawak del alma mía, y cuatro